Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Saudara dan saudari yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, selamat bertemu kembali dalam rancangan dalam penyampaian sepanjang bulan Syaban. Saya suka menamakan ini sebagai Tazkirah Syaban. Bear in mind, dalam masa kurang dari 20 hari, hari ini 10 hari bulan Syaban, kira-kira 20 hari lah, kita akan menyambut tetamu istimewa, very special guest, Ramadan Al-Mubarak. Okay, sementara kita countdown for Ramadan, mari kita sambung diskusi kita, pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kali ini saya pilih satu hadis yang saya yakin tuan-tuan, puan-puan, my dear brothers and sisters, you memorize the hadis and you implement the understanding, the essence teaching from the hadis. Dan hadis ini disampaikan oleh very famous companion yang namanya Anas bin Malik. Very famous name, right? Kita pun among us ada yang nama Anas dan ada yang choose Anas untuk menamakan anak atau cucu. Okey, dari Anas, Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Saudara dan saudari yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, takhrij, tahu rujukan hadis ini boleh kita dapatkan dari Imam Muslim dalam sahihnya. Begitu juga Imam Bukhari meletakkan perbincangan mengenai hadis ini dalam Kitabul Iman, bab iman. Sama juga Imam At-Tirmidzi dan Imam An-Nasa'i. Manakala Imam Ibn Majah meletakkan hadis ini di bawah Kitabul Fitan, bab fitnah, di bawah satu perbincangan yang khusus yang beliau namakan Babus Sabri 'alal Bala, bersabar atas ujian. Masya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala menguji seluruh dunia dengan satu ujian yang berat yang dinamakan dengan COVID-19. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kesabaran pada kita semua. Kalau begitu, tanpa apa kata bahasa wak Donald Trump tu, without further ado, let's go to the understanding of the hadith. Nabi kata ada tiga benda, and we got to achieve these three. Apa benda tiga tu? Kata Nabi SAW, tiga perkara, siapa yang mendapatkannya, dia ada tiga benda ini, maka dia mendapatkan kelazatan iman. Nabi sebut halawatul iman. Iman ini ditegaskan oleh Nabi SAW memiliki ta'am, memiliki rasa, memiliki kelazatan. Kita nak makan yang sedap, yang lazat. Kalau kita pilih kedai makan, mestilah kita pilih our favorite food. Dan kita tahu kedai makan tu memang sesuai dengan selera kita, makanan yang lazat. Jadi Nabi kata iman ni ada kelazatannya. It is not something
we have to memorize. Oh, how many pillars of iman? Here you go. Believe in Allah. Believe. Not just like that. Dia bukan sesuatu yang hanya dihafaz. Bukan nak jawab paisa. Bukan nak jawab paisa. Tapi untuk kita mendapatkan kesedapan iman itu. Jadi apa benda yang Nabi kata 3 itu? Yang pertama Nabi kata, sesiapa yang menjadikan Allah dan Rasulnya lebih dia cintai berbanding dengan yang lain dari Allah dan Rasulnya. Masya Allah. You all are better than me. Tuan-tuan yang berada di lapangan dakwah, yang berada di lapangan kerja, yang berada di lapangan amal, melaksanakan apa orang kata, walk the talk, kan? Bahasa Jawanya begitu, kan? Walk the talk. Jadi apa juga kebaikan yang kita buat dengan niat mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Dalam keadaan sekarang ni kita membantu mereka yang memerlukan. Kita memberikan pertolongan sehelah daya kita yang termampu. Maka itu adalah the interpretation, or manifestation daripada yang pertama ini tadi. Kita menyatakan bahawa kita mencintai Allah Subhanahu wa taala melebihi mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya melebihi yang lain dari keduanya. Kita tidak selfish, kita tidak pentingkan diri sendiri, tapi kita cakna dengan hal keadaan orang lain. The second one, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Bahawa kita menyukai, kita mencintai seorang insan itu semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Bukan atas dasar kronism atau apa-apa juga ism atau apa-apa juga intention. Wa innama, untuk merasakan kelazatan iman tadi, hendaklah bila kita menyukai, mencintai seseorang insan itu, kita melakukannya atas dasar melakukan itu kerana Allah Subhanahu wa taala. And then the third one, kata Nabi, seseorang itu untuk dapat kelazatan iman yang ketiga, untuk mengecap kesedapan iman tadi, hendaklah dia membenci melakukan Nabi kata ayyauda fil kufri, kembali kepada kekufuran. Masya Allah. Among us ada yang dulunya datang dari latar belakang keluarga yang bukan Islam. Begitu Allah suluhkan cahaya hidayah, maka di kalangan mereka ini menjadi lebih baik ilmu dan amalnya berbanding dengan saya sendiri yang mungkin hanya pandai bercakap aja, tapi tak pandai untuk membikinnya. Cakap tak serupa bikin. Berbeza dengan, Masya Allah, mereka yang dulu datang dari dunia kegelapan, minal zulumati ilan nur, dari kegelapan kepada cahaya kehidupan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan Islam yang kafah, yang syumul, yang lengkap, seperti mana kehendak Allah Subhanahu wa taala. Menerusi suratul Baqarah, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Kan panjang tu. Apa ke nama matnya? Kafah. Mat lazim, musaqqal kalimi. 6 counts, kan? Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kalian
ke dalam Islam itu secara sempurna. Jadi Masya Allah, Nabi ingatkan untuk seseorang itu dapat, untuk saya lah dapat kelazatan iman yang ketiga ni, hendaklah saya membenci dunia gelap ataupun masa silam yang mana saya terjebak dengan maksiat, dengan kelakuan buruk itu. Saya benci untuk kembali melakukannya, sebagaimana saya benci untuk saya ini, na'udzubillah, barang dijauhkan Allah. Sebagaimana saya benci bila mana Allah campakkan saya ke dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Ya Allah, ampunkan daku. Ya Allah, hindarilah daku dari amalan yang menjadikan aku tercampak ke dalam api neraka. Wal'iyadzubillah. Jadi mudah-mudahan penyampaian saya yang humble, yang tak seberapa ini, yang saya yakin tuan-tuan dari segi ilmu dan amal, Masya Allah, you all are much better than me. Akan tetapi saya mengambil opportunity ini untuk saya berkongsi dan again lah, macam biasa, apa kata orang Jawa, sharing is caring. Jadi mudah-mudahan saudara dan saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita dapat berjumpa lagi. Ini penyampaian saya yang ketiga dalam bulan Syaban ini. Jadi kalau sudi tekanlah like and subscribe. Campaign pula kan. Tak pula terpulang lah ya. Nanti insya-Allah ada masa. Pantun sikit kan. Apa ni? Pagi-pagi mandi di perigi kan. Rasa sejuk kan, sampai menggigit jari kan. Ada masa kita berjumpa lagi kan. Kalau dapat di pagi hari. Sekian, selamat beribadah di waktu duha yang penuh barakah ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.